Ngwi pyaw ai jahpawt manap rai u ga, Lawu ga ginwang kaw nna, ndai pat manga ya jahpawt shagu, Karai Kasang a mungga tsun na hta, ngai hpe mung shalawm la ai majaw, shawng nnan e Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Dahpaw, anhte na la na Chyum laika gaw, Ga Shagawp laika, daw kaba 17, daw kaji 22, kabu gara ai myit hkam kaja ai tsi rai nga ai, gawng run ai lam chyawm gaw, n rut n ra ni hpe jahkraw kau nga ai. Ndai Chyum laika hpe hti e shaloi, ngai hpa baw hpe myit dum lu a ta nga yang, ya anhte ndai tsaban 21 kaw gaw, masha ni law law machyi ai lam amyu myu byin hkrum taw nga lam hpe mu lu ai. Dai majaw, grau kaja ai tsi shara hpe anhte tam ai. Gara tsi gaw tinang hpe lawan wan tsi ya lu ai, kaja wa mai tsai lu ai ngu hpe anhte hkan tam taw ai. Anhte ndai 2020 ning hta Covid byin ai ten hta rai timung, grau na gaw anhte ni ndai tsi kaja hpe tam taw nga re. Re shaloi, tsi kaja hpe tsi nga ninglen rai timung, anhte ni arang law law bang ai, gumhpraw law law shama na, anhte tsi ai rai timung, nkau mi asak sum mat wa lam hpe mu lu ai. Re shaloi, ndai Chyum laika gaw, na hkam kaja ai tsi ngu hpe, ndai Ga Shagawp laika gaw, ya sha hti lai mat wa Chyum laika gaw mu lu re. Ndai gaw hpa baw ta nga yang, kabu gara ai myit nga na tsun da ai. Kabu gara ai myit nga yang, ya ten hta, ndai ram jam jau hkrum taw nga ai ten hta, gara hku na lu kabu gara na ta nga na, anhte myit hta hkam sha na re ai. Rai timung, Karai Kasang hpe mu lu ai ni gaw myit masin hta kabu lu ai. Tinang hpe Karai Kasang woi la maw ai ningtawn kaw pyi naw, kabu gara ai hte Karai Kasang hpang de sit shang mat wa lu ai ni hpe law law mu mada hku re. Matut nna, ndai kabu gara myit ngu gaw, kaning re hpe mung anhte naw mu lu ta nga yang, sumnung ai myit gaw hkam kaja ai lam rai nga ai, nga na mung, Ga Shagawp 14:30 kaw naw tsun da nga re. Dai gaw, sumnung ai myit gaw hkam kaja ai lam rai nga ai, manawn masham ai myit chyawm gaw n rut n ra shatsam kau ai lam rai nga ai, nga na tsun da ai. Dai majaw, hkam kaja ai tsi ngu Chyum laika kaw mu lu ai lam gaw, sumnung ai myit masin hpe tsun ai re. Anhte Mahte a kabu gara laika hta rai timung, myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu lu na mara ai, nga na tsun da ai. Dai gaw anhte a myit masin sumnung ai lam gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe mungkan ga hpe madu na matu, anhte hpe tsun da ai ngu lam hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai kabu gara ai myit gaw, grai Karai Kasang kaw na jaw ya ai, hkam kaja ai tsi rai nga ai. Ndai sumnung ai ngu ai lam hta rai timung, anhte gaw kaning re hpe tsun a ta nga yang, tutnawng e kabu gara nga ai. Dai gaw kadai hta kabu gara nga ta nga yang, Karai Kasang hta kabu gara ai lam hpe tsun ai re. Kabu gara ai myit gaw Karai Kasang kaw na lu la ai. Yak ai ten hta Madu Karai Kasang kaw anhte sit shang ai. Kabu pyaw ai hkying ten hta rai timung, Karai Kasang kaw sha anhte kabu ai. Arawng la ai lam mahkra gaw Karai Kasang kaw sha anhte arawng la ai lam, Karai Kasang kaw na sha shalan shabran ai chyeju majing hpe lu la ai lam ngu lam hpe, ndai kabu gara ai myit masin kaw na lu la ai re ai. Shakawn Kungdawn sara rai timung, gara hku tsun da ta nga yang, kyin dut ai shara kaw na, ngai Karai Kasang hpe shaga nna, dam lada ai shara hta e Yehowa ngai hpe htan ya nngai, nga na tsun da ai. Anhte myit kyin dut ai ahkying aten hta Karai Kasang hpe shaga ai shaloi, Karai Kasang kaw na dam lada ai hku na anhte hpe htan ya ai, mu mada shangun ai lam hpe anhte chye la lu ai re. Dai majaw, anhte ndai Hkam kaja ai tsi ngu gaw, Karai Kasang hpe ni magang, Karai Kasang kaw na mai kaja ai tsi hpe anhte lu la magang, Karai Kasang kaw na mai kaja ai, hkam kaja ai tsi hpe lu la jang, mungga hpe anhte sharawng awng magang, mungga hpe sharawng awng ai hkying ten hta, Karai Kasang hta ni htep ai hku na gara hku nga na i ngu hpe, grau na chye na hkawn hkrang wa ai lam hpe mu lu ai. Dai ni anhte Hkristan hpung masha ni, Hkristan magam gun ni langai hkrai anhte hpe masha ni mu ai shaloi, ndai ni gaw Karai Kasang a hkrang bung ni re kun, nga ai hpe anhte mu mada lu hkra, anhte a myit masin hkam ja hkra, ndai hpe Karai Kasang a mungga hte anhte tsi la ra nga ai re. Ngai Seng Tawng hpe masha ni mu ai shaloi, Karai Kasang a hkrang bung hku na mu nga ai kun? Ngai Seng Tawng hpe mu ai shaloi, Madu Yesu hpe mu lu nga ai kun ngu ai hpe, anhte galoi mung dingdaw yu nna, Madu Yesu hpe mu ai, Karai Kasang hpe mu ai rai yang, ngai gaw hkam kaja ai tsi hpe lu lu ai masha rai nga ai, Karai Kasang a kashu kasha rai nga ai ngu hpe, masha law law mung hkam kaja ai tsi gara kaw na lu ai ngu hpe, grau na tam la mayu, grau na dai hpe hkan nang hkan sa mayu ai kaw, anhte du wa na re ai. Dai na anhte ni mayat ja tsun lai mat wa hte maren, ndai hkam kaja ai tsi gaw sumnung ai myit rai nga ai. Dai sumnung ai myit hpe anhte Mahte laika daw kaba 11 daw kaji 29, ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip ai nga nngai rai nna, nye a kandang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Dai ni hkam kaja ai tsi hpe anhte hkam la ai rai yang, Yesu Hkristu a kandang hpe anhte hpai na, Yesu a lam hpe anhte sharin la na, Yesu a mungga hpe anhte hkan nang hkan sa ai rai yang, dai ni anhte hpe mu ai masha ni law law gaw, hkam kaja ai tsi hpe hkam la lu ai Karai Kasang a kashu kasha re ngu hpe, masha law law wa mu kabu nna, anhte hte rau manang tai mayu ai, anhte hte jinghku hku tai mayu ai, anhte hte bu hkawm mayu ai, anhte hte bungli galaw mayu ai masha ni, anhte nawku hpung kaw anhte nga ai shara de masha law law du sa mayu ai lam rai na re ngu na, ndai ram mi n-gun jaw dat ai re. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.